Коммунальнай өҥө иһин тарыыба ааҕыы тиһигэ хайдаҕый? Пенсияҕа тахсарга ханнык докумуоннар наадаларый? Сир учаастагын ылыы балаһыанньата. Бу уонна даатын ыйытыыларга Дьокуускай олохтоохторо сиһилии хоруйу иһиттилэр. Ол курдук идэлээх холбоһуктар федерацияларын көҕүлээһининэн босхо юридическай көмө күнэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Екатерина Мосова сырытта. Дьокуускай олохтооҕо Эртаида Тарабукина Чайковскай аатынан уулусса 115 нүөмэрдээх дьиэтигэр олорор. Ый аайы көтүппэккэ коммунальнай өҥө иһин төлөһөн иһэр. Ол да буоллар сэтинньи ыйга 10 000 иэстээх буолан тахсыбыт. Эбиитин сыл ахсын дьиэлэригэр турба тоҕо баран эрэйдиир. Салайар хампаанньаҕа тиийбитигэр онтон ыйыт итиннэ бар диэн аккаастаабыттар. Онон барар сирэ баҕана үүтэ буолбут кырдьаҕас аһаҕас аат күнүгэр сүбэлэттэрэ кэлбит. Тоҕо оннук элбэх хаччыны ылаллар ол теплоэнергиялар диэн ыйыта кэллэ. Уонна туох тоҕо туох да сылтаҕа суох оннук элбэх хаччыны. Биһиэхэ оннук төлөөччүлэр биһи дьиэбитигэр наһаа элбэх. Сорохтор 10 тыһыынчаны мээнэ биэрбиттэр, төлөөн баран эмиэ биэрбиттэр этэ. Олоххо-дьаһахха кыһалҕа араас, уларыйыы да элбэх. Дьэ онно сүбэлиир, көмөлөһөр сыаллаах босхо юридическай көмө күнэ быйыл бэһис төгүлүн ыытылынна. Манна социальнай страховкалааһынтан саҕалаан кредит боппуруоһугар тиийэ туһааннаах үлэһиттэр хоруйдаатылар. Үгүс киһини таарыйар пенсия реформата бу да сырыыга тумнуллубата. Урут кэмигэр били докумуоннарын үчүгэйдик оҥоһулларын көрбөтөхтөр. Билигин буолла пенсия атахтаары сылдьаллар уонна докумуоннара хитэтэ суох. Вот эдэрдэр ити мунньулар часто ыйыталлар. Не государственный хуох пенсионный фондарга биэрэр хэптээх туһуохту диэн наһаа мунчаараллар эбит. Аһаҕас аан күнүгэр нэһилиэнньэ балай эмэ көхтөөхтүк кытынна, элбэҕи туһанна. Арай аныгы сырыыга олох-дьаһах коммунальнай инспекциятын үлэһиттэрэ сиһилии быһаараллара буоллар диэн тыл көтөхтүлэр. Бэлиэтиир буоллахха, бүгүҥҥү тэрээһин идэлээх үлэһиттэр күннэригэр аналлаах декада иитинэн буолла. Онон улуус кииннэригэр эмиэ ыытыллара торумнанар. Екатерина Осова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.